di na mangalehon tingki tu hami, hami Bogdan. Mauliate ma di hamuna amangboru. Na paduahon di bere nami, amanekana dohot naekana. Ito naekana dohot ito bere, ibeberengku amanekana. Tangkas do hamuna hutanda. Tangkas do ahu ditanda hamu. Ra di rohangku saonari, molo pe agak sai songon na hira ganjang saotik, songon kisah na boi hupasahat tu ibeberengku naekana dohot amanekana. Na burju do ibeberengku. Na burju do ibeberengku on. Tangkas huboto molo ahu sandiri, ndang ibeberengku hukira. Borungku do hukira molo naekana. Enakku do hukira molo amanekana on. Dung mulai marhot ripe, borungkon dohot helakkon hukira. Tangkas tu ahu do marpangasandean ibana di tujuh. Gabe do ho bere hasian. Gabe do ho ito maranak marboru. Molo angka pansamotan i, ba, martangiang hita. Na mura do hita di Tuhan. Alai di bagasan tingki on bere dohot ito laengku amanekana, di bagasan tingki on ro hami nuaeng di na mangkalashon pamasumasuon partongasaripeon ni anakmu dohot parumaenmu. I ma pahompungku si Paska dohot pahompungku boru, boru siporangku. Pahompungku hasian Paska dohot ito pahompungku boru, boru siporangku. Hata ni situatua do na mandokkon pahompungku, siganda sigantua do inna sipusuk ni simbolon, simbolon. Sada do ho pahompungku, baoa sian siubeon ni natorasmu. Martangiang ma ho mamasu Amanta Debata, na olo do ho na gabe sampulu on. Jadi bagasan tingki on sidohononku tu ho pahompungku, torop angka ibotom. Torop angka ibotom pahompungku. Alani radoti saluhutna. Angka ibotom i radoti saluhutna. Omak ni dohot simatuam do i do, asa anggiat gabe boi ganjang. Jadi bagasan tingki on pe, di hamuna parrumatanggaonmu, hata ni situatua do na mandokkon, rebet bulung ni jior, rebetan do bulung ni banebane. Denggan do nian na marhata tingkos di bagasan rumah tangga. Alai dumengganan ma hamuna na marhata dame. Emma tutu. Do sidohonon nami tu ho pahompungku, dohot di pahompungku boru. Asa sahat ma inna solu, sahat ma tu bonteanna. Nunga saut be mardongan saripe hamuna dohot pahompungku boru Simorangkir Paska, ba sahat ma tu panggabean, sahat ma tu parhorasan. Emma tutu. Molo pe songon i nunga hata na denggan sian hami, tulang na rumobot ni ama ni kana on, ahu hamu ma na denggan, ahu hamu ma na uli. Songon i ma sian hami, sian Sihotang, alai mangkaboha pe. Asa anggiat ma antong pintapinta dohot tangiangnami, ulos na ganjang, ganjang ma barita gabe, ganjang ma nang barita horas. Ulos sitorop rambu, asa anggiat ma tangkar mangihut on, sai torop maribu ma pinompar di hamuna saluhutna amangborunami, tarlumobi ma di bere nang borunami. Ima songon i ma na boi tarpasahat hami, asa las ma roha mate di berengku nang borunami. Jadi di hamu parmusiknami, asa hupasahat hami silas ni rohanami marhitehite ulos sitorop rambu. Baen ma jo musikna amang, na girang-girang i ma baen hamu. Ale langsung ma. Gabe, pir, gabe, pir, gabe, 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 gabe. Nah, mangarade be. Di Tuhan. Mauliate nang di hita saluhutna. Di hamu na dua, bere nami dohot boru nami. Di tingki on hami tulangmu pasingkophon dohot pasimbulhon nasa ulaon. I ma di naung singkop sude ulaonmu di bagasan sadari on. Di naung sahat saluhutna adat dipasahat hamu tu saluhutna hulahulamu. Jadi marhite i di tingki on, hupatupa hami do tong dison songon ulos pangkopon, ulos panogu. Sada simbol ma paboa naung singkop jala simpul ulaonmu di bagasan sadari on. Jadi marhite i ma sude angka na uli na denggan di bagasan sadari on naung tolhas tu hamu. Sai disahaphon Debata ma i. Manjangkon ma tong partondion. Ampe tu parsabuanmuna, tuat ma nang tu abaramuna, abing nang tu abinganmuna. Asa anggiat tong di angka tangiang pangidoan ni saluhutna angka hulahula, angka tulang, natuatua saluhutna, bahkan dohot pangula ni huria. Sai ditangihon Debata ma i, jala sai manjalo ma partondionmuna. Jadi di tingki on asa sahat tutu, ojak sude angka na uli na denggan i, singkop angka na uli na denggan i, disahaphon Debata ma i, marhitehite ulos panogu on hutogu hami ma hamu. Jadi dohonon nami ma songon hata ni na matua, asa eda ni sitamba-tua ma parlinggoman ni dengke na mokmok. Debata ma tong silehon tua, horas ma hamu diparorot. Asa horbo sisampang na ualu, parbuha mangalului, parmata mangalului. Di balian do tong manggagat, di huta do marngalu-ngalu. Sude angka na uli na denggan naung dipasahat di angka hulahulamuna, sai anggiat ma tong ampormuna i denggan, hot ma i martonga ni jabu. Asa sahat ma songon i, sahat ma tu bontean, sahat tu Tigaras. Nunga sahat simpul be ulaonmu bere dohot boru di bagasan tingki on. Leleng ma tong hamu mangolu, saur jala gabe, sahat ma nang tu parhorasan.